Hello everyone, today I'm back to the Sandy's Chili Lao restaurant again in Fresno, California. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ຂ້ອຍກັບມາຮ້ານ Sandy Chili ເນາະ ຢູ່ເມືອງ Fresno, California ເດີ. ຮ້ານນີ້ກໍເຄີຍມາຢູ່ເມື່ອກ່ອນ ປະມານປີກວ່າໆນີ້ລະ. ຮ້ານນີ້ກໍເປັນຮ້ານຂອງຄົນລາວເຮົາ ມີຂອງກິນດັ່ງທີ່ນ້ອງເຫັນ. This is the menu that they have. Lao sandwich, Vietnam sandwich, stir fry pork belly, crispy pork belly, sticky rice, chili sauce, fried chicken, sausage. ຕຳບັກຫຸ່ງກໍມີຝັ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ມີຫຼາຍແບບ ໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນກໍມີ ຕຳທະເລບໍ່ ຫຼືວ່າພວກນັ້ນເນາະ. Have some variety of the papaya salad there and teas and the smoothie. ມີພວກນ້ຳປັ່ນ ນ້ຳກາເຟເນາະ. ມາກັບໂຈ້ຄົນບ້ານນອກຄືເກົ່າ. ຫິວເຂົ້າເນາະໂຈ້ເນາະ. Yeah, we are hungry. Let's go inside, guys. Right now it's about 97 degrees here. ພີ່ນ້ອງ ອາກາດເອົ້າເດີ 97 ດີກຣີຕອນນີ້. Hello, thank you. ນີ້ກໍເປັນໂມງເປີດເພິ່ນ ເປີດທຸກມື້ພີ່ນ້ອງ 10 ໂມງເຊົ້າຫາ 9 ໂມງແລງ. They open every day 10 in the morning and close at 9 PM. This is atmosphere inside with a big, big sticky rice container out there. ຕິບເຂົ້າບັກໃຫຍ່ຢູ່ພຸ້ນ. ມາອໍເດີກັນ. ລາບບໍ່? ດຽວຂ້ອຍເບິ່ງເມນູແປັບດຽວ. See this Sandy restaurant right next to the Dairy Mart, and they have restroom also for girls and boys. ຕົບແຕ່ງເພິ່ນດີພີ່ນ້ອງ. ມີບ່ອນນັ່ງ ນັ່ງພຸ້ນແດ່ ແລ້ວກໍນັ່ງທາງພີ້ກໍມີ. Menu up there ລາຍການອາຫານຂອງເພິ່ນເທິງ. Yeah. Okay, let's order ຂອງກິນ. Let's order the food and eat it here. Chicken and sticky rice and one steamed fish. ໂຈ້ລາວເອົາອັນນະ ຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄກ່ເຂົ້າໜຽວແຈ່ວ ຈ້ຳແຈ່ວ. ນີ້ກະເພົາ ຜັດກະເພົາ. I have your order ready. Okay, I can get the sausage sticky rice here. You want sausage and sticky rice? Yeah, sausage and sticky rice. ຂ້ອຍເອົາໄສ້ອົ່ວເຂົ້າໜຽວກັບແຈ່ວ. Sausage sticky rice come with the sauce too. You want a drink? ເອົານ້ຳຢູ່ບໍ່? ຊິເອົານ້ຳລາດ. ເອົານ້ຳລາດ. Anything else for you guys? ເອົານ້ຳຫຍັງເຕີບ? ໂອ້ ນີ້ໆ See what they have. ນ້ຳເປົ່າ. Yeah, ນ້ຳເປົ່າ. Yeah, it's one of each. Yeah. Could get a coconut juice here. That should be all, right? That should be all. Okay, so It's gonna be 31.98. ໂອເຄ ຂອບໃຈໂຈ້. Thank you ໂຈ້. Inside, look, sounds good. Inside. ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຂະໜົມບົວ 5 ດອນ ພວກອັນນັ້ນ ຊິລີ ອັນ ຊິບເນາະ ຊິບ ພິກແຫ້ງກໍມີ ຂະໜົມໂຄກ ຂະໜົມອັນນັ້ນ ຂະໜົມເຂົ້າຈືນ ເຂົ້າທອດ ເມນູຕ່າງໆ. ຊື້ແລ້ວກິນ. Oh, wait, let me give you this one. ໂອເຄ ຂອບໃຈ. Thank you. ເມື່ອກີ້ລືມຈ່າຍໃສ່ ຮະ ໄມ່. Yeah, I have a sausage here. Look, it's Lao sausage. Very good. Spicy sauce here, guys. ເຂົ້າໜຽວຈ້ຳແຈ່ວເດີພີ່ນ້ອງ ກິນກັບອັນນັ້ນໄສ້ອົ່ວ. ໂອ້ ຄັກໆ. ໂຈ້ຖາມເຂົາວ່າເອົາບໍ່ໄກ່ ເພິ່ນກໍໃຫ້ຂາມາອົງໜຶ່ງ. He asked me if I want chicken. I say, "Yeah, yeah. Get one drumstick here." Let's taste the steamed fish. I love this flavor. Yeah. Tastes like a curry, spicy curry ເບິ່ງສີສັນ mixed with the all herb spice. Wow, look at that kaffir lime leaf baguette ທຸກຄົນ. ແຊບເນາະ. ແຊບ ເນາະ. Delicious. ຈ້ຳແຈ່ວສຸດຍອດ. Yep, the best. Dipping in the spicy sauce. This is very good. ແລ້ວກໍເຂົ້າໜຽວຄຸຍໝົກປາ. ເອົາໄປກິນ. ຄຸຍເອົາໂລດພີ່ນ້ອງ ຈ້ຳມັນບໍ່ຄັກ ຄຸຍເອົາໂລດ. ຫອມດີ. ເອົາໄງ ດຽວນີ້ກໍຖ່າຍຊ່ອງຂອງເພິ່ນ. ຂ້ອຍຫິວ ຂ້ອຍຫິວ ຂ້ອຍຕ້ອງສະຫຼວດໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ. ແຈ່ວບອງພີ່ນ້ອງ ເມື່ອກີ້ເວົ້າຜິດ ນີ້ແຈ່ວບອງເດີ ມັນຈະອອກຫວານໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. Yep, this is the bong hot sauce, bong spicy sauce, little bit sweet into it and spice, spicy. I can taste some herbs in it too. Can be galanga or ginger. We'll find out later. ແຊບຫຼາຍ ໂຈ້ແລ້ວກໍຄຸຍເອົາຄືກັນແຈ່ວ. ຮ້ານນີ້ເຮັດຂອງກິນແຊບເດີ. Have a good food here, guys. Anyone come around or come near Fresno, you can stop by. ສະຕິຊີເລີຍເນາະ. Sandy Chili Restaurant, dining in and carry out, which one you want. Very convenient. ສະດວກສະບາຍພີ່ນ້ອງ ມານັ່ງກິນທາງໃນກໍໄດ້ ຫຼືວ່າຊື້ເປັນແບບເອົາໄປກິນທາງນອກກໍໄດ້ ຫຼືກັບບ້ານກໍໄດ້ ສະດວກສະບາຍ. ແຊບເບິດທຸກຢ່າງ. Oh, delicious. Let's see the chicken. ມາຊີມເບິ່ງໄກ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. So tender. Look at it. It seems like it's gonna fall off the bone. ແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໄກ່ເຮົາກັດເກືອບເຫຍື່ອຍອອກຈາກກະດູກເລີຍ. ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ ແຊບໆ. We have coconut drink here, coconut juice ນ້ຳມະພ້າວທຸກຄົນ. ໂອ້ ເຂົ້າກັນດີ ເຂົ້າກັນດີ ແຊບ. After 15 minutes passed, I did finish my food, and we gonna save for tonight, maybe hours, 2 hours later from now, before we go to bed. Oh, and it's also safe. And for the steamed fish here, we have more than half a portion left, so we're gonna save that for tonight too. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂອງກິນເຮົາກໍກິນບໍ່ເບິດ ຍັງເຫຼືອຢູ່ເຄິ່ງໜຶ່ງ. ໝົກປາກໍຍັງເຫຼືອຫຼາຍກວ່າເຄິ່ງ ແລ້ວກໍໂຕຂອງກິນເພິ່ນກໍຍັງເຫຼືອກັນ. ພວກເຮົາຊິເກັບໄວ້ໄປກິນຕອນແລງ ຫຼັງຈາກປະມານ 2-3 ຊົ່ວໂມງພຸ້ນລະ ກ່ອນເຮົາຊິນອນເນາະ. ແຕ່ຕອນນີ້ຊິພາກັນໄປເບິ່ງ ບາງທີຊິໄປຍ່າງໜ້ອຍໜຶ່ງໃຫ້ທ້ອງໂລ່ງ. We gonna go for a little walk or jogging. An hour from now, see we can get some kind of exercise. Okay, this clip is about the come checking out the Sandy Chili Laos restaurant in Fresno. It's everything is so good as you seen on the clip. Right now, I wanna say thank you. ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ. ຂອບໃຈ. Okay. Gonna shut down the clip off now, and thank you everyone for coming and watch ກິນກັບຂ້ອຍ channel, and also thanks to ຄົນບ້ານນອກ channel that come join me for this lunch. ທ້າຍສຸດນີ້ກໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງພວກເຮົາເນາະ. ຂ້ອຍກິນກັບໄປກັບອັນຊ່ອງອັນຄົນບ້ານນອກ ຂໍລາໄປກ່ອນ. ມາພໍ້ກັນໃໝ່ໃນໂອກາດໜ້າເນາະທຸກຄົນ. ບາຍບາຍຈາກ Fresno, California.